Dros y misoedd diwetha, mae Jude wedi dod nôl I Sir Fôn yn gyson, a heddiw mewn gwesti lleol, mae yna gyfle I rannu'r diweddara hefo Susan, hen ffrind o ddyddiau ysgol. Dwi jyst yn hapus I symud I ffwr o fanna, dechrau eto. Dyna pam dwi wedi dod yn bod adrau lot, cys dwi eisiau jyst, ti'n bo, amser I fi, reflectio a jyst relaxio efo teulu fi I gyd a dod â plant fi yma. Sut mae o fod yn single? Ti'n bo be, mae'n really weird, achos yn y trogaeth tro gyntaf, o'n I dipyn bach yn wow, cys pam dwi'n mynd allan, dwi dal yn cael lot of attention. Mm. They're queuing up out there, you know, standard. Ond dwi di warmio fe o'n, dwi'n dechrau arfer efo, so pan dwi'n mynd allan, dwi yn mwy sort of friendly. A ie, dwi'n cael hwy o fan. Ti di cyfarfod rwy'n? Na. Pada malu? Na gyd I symud ymlaen o'n cei. Gobeithio. Mae gyd drosol fan yndi. Yndi, na ia.